Vakarau sara tu bula, vakarau soka. Ka sa ka soka. Ka ko sara tu bula. Qori. E dua na rairai, rai votu. Sa vosa kina na Kalou. Qori na ka e yalataka tiko me baleta na nomu bula. Ni vinaka ni nomu qarava na Kalou ena nomu veisiga. Baleta na ka sa yaga mai vua, ni ko sa vakayagataka ni nomu bula, ena yaga vakalevu sara ena nomu veisiga kece ga. Na vosa oqo e vaka e kauti Eparama vakalailai kei na titobu kei na nona veiwekani kei na Kalou. Ni sa dei na lomana ena veika e vakadeitaka tiko vua na Kalou, sa qai kalawa tale na vosa ni Vola Tabu ena nona vola na Kalou. Eparama, ko rai mata ki tautuba. Sa curu ki tautuba, a qase. Nona yaco ki tautuba, ko rai lomalagi mata. Sa rai lomalagi. Sa dua na vosa vakaiyalayala vaka e cakava na Kalou me baleta na ka ena taukena na tamata ena vuku ni vakabauta ga. Sa sega ga ni qori ki Kanana. Taki.